24-гӀа февраль ду. 2021-гӀа шо ду. Ӏуьйре ю. Ма метте Элстинчу эвла йистехь ву со. Вола-вола воьдуш ву. Сийсара охьадиллина доккха хаза ло ду. Иштта Ӏалам доккхуш гондахьара. ХӀума дийр ду-кх аса. ДӀавоьдуш ву-кх со. Метте. ХӀокху лайлахула. Машалла. Хаза ду чӀогӀа. Цхьанхьа туьйране кхаьчча санна. Туьйране кхаьчча санна хьал ду. Дера дай. Кхоам бацара хӀокху Ӏуьйрена чохь вижина Ӏа. Ган а ца гуш хӀара Ӏалам кхоам бацара хӀара. Ӏалам ган а ца гуш хӀара хан юй дӀаяхийтар. Суна-м кхоам хета. Кхечарна хӀун хета хаац суна. Суна иштта Ӏаламехь, Ӏаламах ирс оьцуш самукъа доху сан. Иштта хӀуманаш ду, кӀентий. Иштта хьал ду-кх вай ламанца. Вай Нохчийчуьра хьаннашца. Иштта шуна ма-гарра хьал ду-кх. ГӀеххьа мороз ю. Градусов 9, 8 мороз ю. Ну, хаза дуй аьлча. Хаза ду-кх. Самукъане ду-кх. Дера ду, самукъане а ду, хаза а ду. Уьнах цӀена а ду. Иштта хӀуманаш ду-кх, кӀентий.